Wydaje się, że tak niedawno pojawiliśmy się w waszym życiu. Mimo, że my czujemy się już dorośli, wy powtarzacie, że zawsze pozostaniemy dziećmi. Doskonale pamiętacie moment, w którym przyszliśmy na świat. Nasze pierwsze słowa, pierwsze kroki. Od tamtego czasu minęło wiele lat. Jesteśmy mądrzejsi i trochę więksi. Nie łazimy już po drzewach i nie skaczemy z trzepaków. A siniaki i drobne urazy znacznie dłużej się goją. Mamo, jest tyle rzeczy, za które jestem ci wdzięczna. Przez prawie 30 lat mojego życia darzysz mnie ogromną troską i miłością. Dziękuję ci za moje szczęśliwe dzieciństwo, wszystkie bajki na dobranoc, wspólnie zrobione pamiętniki w szkiełku i spacery, które zawsze kończyły się zakupem pączka. Mamo, dziękuję za nasze długie rozmowy i ogrom miłości, którą widziałem w twoich oczach. Za więź między nami i za to, że kilometry jej nie osłabiły. Zawsze dodawałaś mi otuchy i motywacji, kiedy życie toczyło się inaczej niż sobie zaplanowałem. Dziękuję ci za czujność i cierpliwość, choć nie zawsze to doceniałem. Byłaś i jesteś moim ramieniem, w które zawsze mogę się wypłakać. Moim największym wsparciem w czasie ciężkich 5 lat spędzonych z fartuchem na ramieniu. Dziękuję ci, że dodawałaś mi siłę, kiedy ja zaczynałam się poddawać i za to, że zawsze we mnie wierzyłaś. Smaki dzieciństwa pozostają na zawsze. Dziękuję ci, mamo, za super obiadki i desery, którymi mnie rozpieszczałaś. Nauczyłaś mnie samodzielności i bycia ciekawym w poznawaniu świata. Za to i wszystko, czego nie jestem w stanie wymienić, jestem bardzo ci wdzięczny. Tato, byłeś pierwszym mężczyzną w moim życiu, do którego uśmiechnęły się moje oczy. Dziękuję ci za trud, jaki włożyłeś, by te oczy nigdy nie posmutniały. Tato, dziękuję ci za cenne rady, które utkwiły mnie na zawsze w pamięci. Za to, że zaszczepiłeś we mnie zamiłowanie do sportu. Za te pierwsze metry na rowerze i pierwsze kopnięcia piłki. Nie zapomnę naszych wspólnych wieczorów, kiedy kibicowaliśmy Dynamie Kijów albo dopingowaliśmy braciom Kliczko. To ty, tato, nauczyłeś mnie pływać, jeździć na łyżwach, łowić ryby i odróżniać muchomora od prawdziwka. Dziękuję ci za te wszystkie tańce, gdzie jedyne co potrafiłam, to machać jedną łóżką. Dziękuję za rewelacyjne koncerty na akordeonie i za to, że byłem na bieżąco z najlepszymi przebojami muzycznymi. To dzięki tobie do dzisiaj uwielbiam majsterkowanie i nie boję się śrubokrętów czy młotka. Zawsze, gdy przekraczam próg domu, czuję dumę w twoich oczach. Nigdy we mnie nie wątpisz, zawsze akceptujesz i chwalisz. Dziękuję ci za wszystko, co dla mnie zrobiłeś. Każdej córce życzyłabym tak wspaniałego ojca. Mamo, tato, to dzięki wam mam rodzeństwo. Andrzeja, Janka i Mariczkę. Dziękuję za najlepszych braci i siostry, jakich mogłem mieć. To są moi najlepsi przyjaciele, na których zawsze mogę liczyć. W dniu dzisiejszym założyliśmy nową rodzinę i rozpoczynamy nowy rozdział naszego życia. Dlatego wracając do wspomnień sprzed lat, chcemy wam podziękować za tysiące pięknych chwil. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że w tak ważnej uroczystości jesteście z nami i zrobiliście wszystko, co w waszej mocy, by ten dzień stał się najpiękniejszym w naszym życiu.